Kuidas ma... Oota, ma tean. Ma teen kerge... Ma löön natukene kraamiselt ära ja siis ehitan endale turvalise teekonna sinna. Ja siis... Ei! No tere tulemast taaskord tagasi siis Terrariasse, kus siis ma olen mingi ime teinud ja põhimõtteliselt mängisin natukene eile off video, eks ole. Kuigi ma lubasin just eelmises videos, et ma ei mängis selle karakteri ja seda maailmat, kui ma ei filmi. Aga ma filmisin natukene näpet lihtsalt. Mul oli, ma ei tõsiselt nagu masenduses, sest et ma kaotasin kõik asjad ära. Ja ma tahtsin lihtsalt asju tagasi saada, aga ma ei viitsin seda nagu uuesti filmida üles. Lihtsalt mingi 2-3 tundi, mis iganes aega võtab, et kohas ma farmin uusi asju endale. Aga kui me eeske võtan, näete, mul inventori staffi täis. Või ilmselt enam vähem sama palju asju, mis mul oli, mis ma ära kaotasin. Mitte midagi väga rohkem ei saanud. Ja põhimõtteliselt tegin siis kaarti, vaatame. Ma tulin siis siit alla siksakilt ja hakkasin siit minema niimoodi. Avastasin mingi kaks majakest isegi. Üks siin, teine siin. Ja siin oli mingi kullas kirst. Ja siin oli veel mingisugune, see oli trap. Ma lõndasin õhku seal põhimõtteliselt. Aga jah, midagi väga erilist otseselt juhtunud. Lihtsalt mingi mainisin igasuguseid asju ja läksin lihtsalt alla poole aina. Nii kaua, kuni ma olin enam vähem rahul. Ja siit ma siis kaotsin kõik enda asjad ära, eks ole. Ma vajan mingid videot siia peale ka, et näete ilmselt, mida ma natukene tegin seal, eks ole. Aga nüüd mul oleme siia maani jõudnud, kus ma tahtsin põhimõtteliselt koju siis tagasi tulla ja siis asjad ära müüa. Ja nüüd me olemegi siis seda tegemas ja craftime mingi parema mingi varustus endale. Ja siis, kurat võtaks, lähme siia kohta tagasi ja ma tahan selle limapalliselt teha tappi. Siin oli mingisugune huvitav asi veel. Ta isegi näitab mingi pot, ei seal oli mingisugune, mingi muu huvitav asi. Ja lähme võibolla veel sügavamale saad edasi. Anyway, siin üks täht. Kui me eksi, siis neid tähte seal mingi erinevaid veel. Et neid ei saa vist craftida siin. Need on lihtsalt nagu mingi materjal, eks ole, aga sinised tähed, eks ole. Need, mida ma võin ära süüa. Anyway, põhjuselt mul peaks olema, mul on silver coina piisavalt, aga ma ei ole vist teinud, ma ei ole pannud siia vist tool ja sellepärast ei ole tulnud seda merchanti, eks ole. Paneme siis siia tooli näiteks. Nii. Lihtsalt tooli on vaja, vist lauda ei ole isegi vaja. Ja ehitame siis natukene suuremaks ka endale selle majakese, aga vaatame korra, mis ma siis craftida saan nüüd. Nii. Ja ma saan teha see, või, furnace mul oli tehtud, on ju. Ja ma pidin tegema veel anvili, on ju. Anvil on ka mul olemas siin. Mis me siis saame? Oh, mis asi see on? Topaz hook. Mis asi see on? Mis asi see tahab? 15 topaze. Oh, mul on topaze muidugi. Oota. Kus mul on? Topaze 16. Kas see on hea asi või? Mingi hook. Ma ei tea, kui palju ma seda kasutadaks. Võibolla on craftin. Vaatame. Või siis öelge mulle, kas on võistlik seda craftida. Aga ma tegelikult tahaksin... Teeme neid metallpaare asju. Ma panen tegelikult asju endale ära ka. Ma sain ju kullas kirst, võidame selle kultse kirstu siin, eks ole. Ma saame siia sisse, panemegi siia kultse kirstu sisse asju. Siis goblin statue. Nii, paneme selle, saame kuskile panna siia. Oota, võibolla ehitame uue kohta. Oota, toot. Läheb valgeks ju. Oota, võtta see goblin tagasi. Ehitame uue korruse. Oh, nii, ongi. Nüüd limapallid tahavad tulla siin. Opsti, nii, ja võtame siis, kus on mu puit, puit on mul siin enne, on mul isegi ukse isegi leidsin maaltselt. Nii, ja paneme siia lihtsalt juba siis niimoodi enne, mingi väga kõrgelt ei ole vaja ehitada isegi. Nii, ja siis oleks mul vaja vist seda seina, eks ole. Oota, aga kas ma nüüd saaksin mingi kivist näiteks teha selle vaja? Sest mul on hästi palju kivisi, stone block. Mis juhtub, kui ma stone blocki siin kasutan? Ooo, kas see töötab? Ma loodan, et ma teen õieti. Nii, teeme kivist maja ikka. Ah, oota. See ei ole sein. See ei ole sein. Okei, nüüd läheb natuke aega. Oota, aga ma võin ju tegelikult niimoodi avatuks ka jätta. Palju ilusam näeb välja. Meenutab natukene, miski pärast meenutab see Hitleri seda suvekodu. Alpide vahel seal. Suure vaatega. Kas ma pean... Oh, snap, ma peaksin... Ma pean puid raiduma minema. Nii.
Lähme võtame selle maha siin. See möök on piisavalt hea nende pallikeste jaoks siin. Nice. Aga see on ka chill, mõnus mäng. Mida rohkem mängi, seda rohkem asi mulle meeldib. Ja palju räägivad, et päris suur mäng on nagu, et hästi palju on nagu igast erinevaid asju mida teha. Et see mulle ka väga meeldib. Ja valmis! Ta meil ongi! Nii, nüüd! Oh, ja tulebki! Merchant! Merchant tuleb olla! Wilbur! Wilbur, siuke sõpna! Nii, ja siis võtame selle puidu ainu ja teeme siia tuakased siia poole ka ainu. See on peab olema, ei oota, see on nüüd kõige palju. Ja ma tegin ikka lae päris väike, ma tegin lae päris väikese, nii. Paneme siia ka siis mingi ühe selle ainu. Ja siis mul on isegi olemas siin, ma ei tea, kas uks peab üldse olema siin. Hopsti. Ja siis me peaksime kaks tooli tegema ainu. Siia. Nii, ja me peaksime mingid torchid ka siia panema ainu. Nad vist tahavad seda, nii. Oleks, oi, no mitte katus, oi. Oota, sa saad siia keskile panna ka seda ju. Nii. Okei, võtame selle siis ära, nii. Ja siis tegelikult siia võiks ka panna ühe. Võiks natukene, vajame kuski siia, nii. Oh, ilus keskel. Ja kuski siia. Nii. Kuulge, päris mõnus on juba kõik. Nii, kus on nüüd see merchant? Miks ta siin on? Tule maie. Nii, Wilbur, räägi, mis happiness, räägi mulle, mis sa müüd. Nii, mining helmet, võt, seda ma tegelikult tahsin. Bugnet, see on väga hästi, okei, võt, selle ostame ära, bugneti, me saame siis hakata püüdma neid igasugust erinevaid putukaid. Ja neid saab maha müüa päris kalli raha eest. Ja siis on mingi forest pile on game based rebustu, another pile on ven, okei. Sickle 9 damage, pole paha. Aga, oh ja pigibank, ja pigibank oli ka üks asi, mida soovitati. Võtame, ostame sellega ära. Nii, oot. Ei, tuu siia! Kas ma saa, oota, mis asja, jänkut ei saagi, bugnet. Okei, see on bugnet. Kas, oota, kuidas ma jäneseid püüdsin? Ma tean, et ma olen jäneseid püüdnud. Mul on vist täis mingi, mul on see inventori täis vist, ma arvan, et sellepärast ma ei saan. Oh, chandelier, 42 silver, oot. Ma saan need kõik asjad siia panna ju. Kas ma ei saa? Oh my god! Oh wow! Okei, oot, paneme selle keskel just enne. Kus see on? Nii, ossa vana! See on väga awesome välja. Nii, Nurse Lisa. Vaadake, kui ilus mu maja juba välja näeb. Nii, oot, bugnet, nii, vaadake nüüd ma saan. Ilus, panni käes, red squirrel käes. Ja vaat, sellepärast ta ei liikunudki sinna. Ma püüdsin ta tegelikult ära, aga ma ei saanud teda inventorisse võtta. Nii, oh, lind, need on väga raske kätte saada. Yes, blue jay või mis iganes oli. Nii, ma ei tea nüüd täpselt, mida nendega teha, kas kõik tasub lihtsalt maha müüa? Ma arvan küll. Tegelikult võiks vist jää siia väikse maaluse koha teha, kuhu ma võiks panna äkki endal erinevad kirstud asjad. Ma olen näinud, et paljud teevad niimoodi. Oh, ja keegi kommentaarides ütles ka mulle, et see lima staff, mille ma leidsin oma teise karakteriga, see olevat mingi eriti haruldane. Mingi üks, mingi 11,000-st lima kollist pean tapad ära ja siis 1/11,000 kuskil siukene ratio või isegi suurem, et sa võid selle staffi saada ja ma sain ja väga OP on, aga noh, ma ei tea kui kauaks see lima pall teeb mingisugune 8 damageit või aga ta mingi hüppab lihtsalt mingi üks nende vaheliste peal niimoodi ja see teeb üli kiirelt nagu niimoodi mingi 100 damageit teeb mingi mõne sekundiga päris OP. Siia võiks jah mingi alla, mingi keldri nagu vaata teha. Nii, vaatame, teeme stone wall näiteks on ja. Teeme hästi palju neid. Mingi 80, mingi 100 on ja. Nii. Teeme siia on ja. Ja siis kui me... Voo! No nii. Niimoodi. Paneme siia juba kivipõrand ära.
Vaata, ma saan siia ka panna kivi parandada, ma arvan. Nice! Upgradeid tulevad, noh. Niimoodi. Ma pean seda sõbra kuidagi sealt välja saama. Kinni lõplikult ära. Ja nüüd läheme veel siit alla, ja lõhume siit ka kõik. Paneme lihtsalt ehitame niimoodi kiviga ümber. Oota, ma saan terve maja niimoodi ümber ehitada ju siis. Jää, nüüd ma võin niimoodi siis saan ümber ehitada, aga mul ei ole vist piisavalt kivi see. Vaata, kas ma saan täiesti kivi? Oh my god. Oh vau, wow, see on küll lahere. Ei, teeme siis kivi majaks ümber. Uuendame oma maja. Nii. Okei. Okay. Ei, mu maja on uuendatud. Ja nüüd. Palju mul on? Mul on 3 kulda. 91 silverit. Kas ma teen mining helmeti? Või äkki me saame nüüd teha mingi eriti... Äkki me saame craftida mingi eriti võimas kraami. Nii, vaatame nüüd. Crafting. Me saame tinbaare. Oot, neid oli vaja teha. Nii, teeme siis nii palju tinbaare kui võimalik. Teeme kõik need valmis. Ja siis peaksid craftingus meile vabaks tulema uued asjad. Nii, paneme siia. Siis teeme seda ka. Siis on meil tind oli või. Ei, see on ajalmest. Vau, mul silverit päris palju. Holy shit, nii palju. Nii. Ja rohkem ma vist ei saa siit mingi erinevaid asju teha. Platinum, brick. Okei, nii. Ja mida me nüüd ehitada saame siit? Mitte midagi. Iga pommikese mingisuguseid. Oh, green torch. Yellow torch. Okei. Okay. Siit mitte midagi väga palju. Aga anvi... Oh, someone on wees! Ha! Mida ma teen? Large topaz. For capture the gem, it drops when you die. Okei. Okay. Topaz hook on ju. Ja see oli ennem on ju. Silver helmet. 3 defense. Silver bow. 9 range damage. Oota, mis mul praegu on? 7 mele damage'it on ja üks natukene veel, midagi siukes. Broad sword, average knockback, 50, see on mingi pickaxe, see saab, sellega ma saan kas sellega ma saan siis raiduda materjale ka või? See on tin on ju, tin, iron pickaxe on ja mida ma teen siis? Oh, see on mingi toilet, pähta, ma ei tea, mida need täpselt teevad, miks meil üldse vaja oleks. Pasuk, minecart, let's ride the rails, ma olen railsse näinud, aga ma ei tea, kas mul nii väga seda vaja on, praegu nagu juba. Okei, silver helmet, 3 defense'i ja iron helmet, teeme silver helmeti. 20 silver baari tahab! Ma ei tea, kas see on worth it, mis me muud saame silveri eest teha? Silver bow, silver shorts, oh my god, okei. Okay. Kas teha fast speed, 11 damage'it, hammer power, oot, haamriga saab vist teha seda neid seinu maha võtta. Aga mul ei ole nii, see ei ole nagu nii kriitiline. Võtame, teeme silver broadswordi. 8, boom, nii. Kas vaatame, kui palju see damage ikka teeb? Nii, võtame natukene veel mingi raha siit. Yes! Sain Julia Butterfly kätte. Nii, kas selle linnu saame kätte? Jaa, saime. Wow, kui kiiresti ma... Mul on need special warding games pulsid. Ma ei tea, kas ma olen rääkinud. Ma leidsin hea mingi sellised asjad ka veel. Ja nüüd ma tean, vanity itemid on ka veel, mis nagu... Ei anna statte, aga siis muudab su välimust mingi lahedamaks. Nii, siin on mingi upstream. Nii, testime. No. 10 damage'it, 11! Oh my god! Ma ei tea, kas keegi on üldse nii palju damage'it parem teenud. See on ikka päris raige damage. 18 damage'it! Holy moly! Okei, okay, ma saan ikka... Ma pean parem armari tegema, nii. Aga meil on elus juba päris palju tegelikult ka. Ma olen natukene paar seda südamekest olen leidnud ka. Maalt. Ja teise kriivs ei ole mul. Okei, teeme ära nüüd. Nii. Boom. Nii. Kas me saame veel teha midagi? Armorit. Armorit ei saa... Oota, kas meil on üks defense? Tin helmet. Ok.
Okei, natukene annavad midagi. See on Wither Vane. Okei. Aga rohkem mul vist ei ole vaja. Mul on bow on... Oh, 4 damage'it vaja. 8, 9! Oota, me tegime silver broadswordi on ju. Siis me võime... Oota, silver pickaxe. Mis mul praegu on? 35. Ei ole osa... Ja range on miinus 1 on ju. Võibolla mitte. Pigem teeks selle vibu ära. Teeme vibu ära. Vibu olen ma märganud, et on päris hea kasutada vahepeal. Nii. Ja äkki saame teha veel mingi kirka ka või? Ja saame tegelikult iron pickaxe on ju. Aga mitte midagi muud on ju. Aga iron on ka isegi parem on ju, sest siis me võtab... Meil on miinus 1 range. Miinus 1 range läheb ära on ju. Ma arvan, et on mõte, et isegi teha see. Okei, jep, võtame selle. Nii. Upgraded, noh. Uuendatud mees, noh. Nii, ja võtame siis uue tin sellegi või. 25. Okei, teeme ära. Teeme ära. Nii. Oota, kui ma selle ära võtan praegu. Teeme, ma näen nii isegi parem välja. Jätame niimoodi. Nii. Ma eeldan, et in socials, no stats. Okei, ma pean ikkagi siin kandma seda. Okei. Ja siis, kas me saame craftida helmeti ka? Saame. Nice. Awesome, vana nugis. Okei. Päris lahe. Ja kas me teeme veel midagi? Laus liquid through. Okei. Armor statue. Okei. Aga ma arvan, et rohkem mul ei ole midagi vaja teha. Vibu nooli võibolla, aga neid ma saan tegelikult kaasa. Ma saan tegelikult neid koha... Vaatame. Ei nii, see on ju. Ma saan neid teha ükskõik millal on ju. Võtame igaks juhuks praegu. Need saapad, mis ma leidsin, on nii head. Holis! Nii, okei, vibu välja. Vaatame, palju seda mida. Ma ei ole 14 tämmi. Oh my god, nii kerge. Mäng on nii kerge. Kuulge, aga ma vist olen valmis nüüd. Ma jätan need potionid kätte endale. Jep, valmis. Nii, vaatame kohe, kui tugev ma olen. Ossa, ma olen sa lööd nii kiiresti ja sa lööd tagasi. Oh my god, nii palju kergem mängida. Okei, kas ma just võitsin mängu või? Ma nagu ei tea, et mäng... Ma ei usu, et mäng nagu veel raskemaks läheb. Aga... Lähme siis... Ja lähme kuskile siia selle koopiole, kus ma... Eelmise videoosest lõpus surma sain ja kõik oma asjad kaotsin. See tundus olema huvitav koht siin. Nüüd lähme sinna ja üritame võibolla leida mingit... huvitavat kraami. Mida see seal teeb? Mida see teeb seal? Mida te teete mehed? Ei, te jäte sinna. Püsige seal. See on hea koht, kus teid tagude. Siuksed kuklid. No näete. Issand, kui hea. Nii et kui keegi tahab head mõõka või mida teha, otsige silverit hästi palju ja tehke need silver baarid ja siis ehitage, craftige silver broadsword. 11 melee damage. 8 critical strike chance. Vau. Nii. Nüüd ma loodan, et ma ei kuku siit surnuks, on ju. Nii, ma ei ole pikka aega. See läks väga napilt ausalt. Oota, aga ma tegelikult võibolla oleks huvitav siia minna nüüd see kord. Näete, ma surin siin üks kord ära. Tael didn't bounce. Ma tulin siit alle, kukusin surnuks. Okei, paneme siia kuskile maha, on ju. Nii, proovime uue kirke järgi. See nüüd lööb kaugemale, kui ma eksin. Ja võibolla natukene kiiremini rajub ka või? Rajubki kiiremini või? Ma ei tea ka. Ei ole, vist on sama. Lihtsalt teil ei ole seda range'i enam. Range'i miinust. Nii, väga hea. Oh my god, uued kohad avanevad. Paneme kuskile siia. Nii, siit võin hüpata. Nii, oh, siin on potike. Ootad. Paneme kuskile, paneme siia. No. Ma ei tahtnud kahte panna, aga okei.
Nii. Oh god, mis asi see oli? See oli trap! Trap on siin! Kas võtame... Oh my god! Kas mul ei olnud elusi või? Mida kuradi? Okei, no see kord ma vähemalt ei logi välja mängust. Need asjad on seal olles nii kaua, kui ma neile järgi lähen. Ja need on õnneks väga ligidel mul siin. Kuidas ma... Oota, ma tean. Ma teen kerge... Ma löön natukene kraamiselt ära ja siis ehitan endale turvalise teekonna sinna. Ja siis... Ei! Te ei näinud seda. No ei. Ma ei hakka praegu siin mingi seinas ette ehitama. Kuigi vist... Oh my god, nii, okei. Okei, nii. Oota, ei, ma võin... Good damn it. Ossa vana, sa võttis peagu kõik elud mul kohe ära. Okei, nii. Sorteeri. Nii, ma tahan oma asju tagasi ja ma... Oota, kas ma suren ära praegu? Ma ei sure ära. Oh my god, ma mingi viimasel minutil vist kasutasin. Kaua see poison? Okei, poison läin. Jesus Christ, no. Nii, paneme kõik siia. Oh my god, ma pean nüüd kõike... Miks mul kopper... Oh my god. Jesus Christ, no. Ei kannata sellest asja. See on kivi, on ju. Nii, ja see on see... Tart trap race. Jesus Christ. Anna kõik mu kraam tagasi. Nii. Püha müristus, no. Läheme edasi. See enam ma ei sure mitte kunagi. Kui vähem mingi... Lõks mind ära ei tapa muidugi. Lõpuks ometi saab mängima ka hakata. No. Topaasid on siin vä? Mida? No, sellepärast asub kohe... Terava silmaga vaadata. Kui midagi on natukene imeliku välimusega, siis kohe järgi tšekkida. Oh, silver, silver, nice. Ja siis loodetavasti saan craftida jälle midagi veel paremat kui varem midagi. Nii, oot, siin on jälle silver. Nice. Silm hakkab üles võtma kõike. Ja muidugi mul on see ilus võrratu 65 tolline ekraan ees. See on palju lihtsam siin kõike näha. Ma võibolla näitan isegi teile. Ma näitan teile korra. Ja nii, ma panin endal kaamera filmima, siis te võibolla natuke näete, milline mul see mäng siin praegu välja näeb. Kuidas ma siin mängimas olen. Lähme siit lihtsalt niimoodi enne. Paneme siia mingi... Okei. Ja üli, ma ütlen nagu üli nice on mängida niimoodi. Suur 65 tallinna monitor, eks ole. Ja ma tean, paljud juba ütlevad, et... Mees mingi ostis enam vähem endale 65 tollise monitori, et mängida mingit terraad. Aga ma näitan, kui tuled kustu põnna, on veel chillim. Nii. Kas on aru saada, et on veel chillim või? Ülevalt mingi pallike tahab tulla, on ju. See meid väga ei hirmuta, sest et meil on päris head relvad. Meil on isegi vibu. Ja meil on hea vibu. No jääte. Get checked. Anna ma näin siia. Glow stick ja 4 silverit. Nii. Kuhu me veel? Läheme siia sügavamale on ju. Okei. Need paljiksed võiks tegelikult ära tappa, aga... Vaetile. Kas ma olen siin käinud või? Ei ole siin juba käinud. Oot, siin on ju hardened sand block või? Esimest korda näen sellest asja. Nii. Ma panen vist endal selle tule uuesti põlema. Või te võite teada anda, kas on normaalne, kui ma jätan tule kusta. Ja õigel ajal tulin tagasi, sest mingi kuradi punane pallike tuli kohe täpselt siia. Noh, hüppad üles sealt või? Ei hüppa. Okei, ma tulen ja teen sulle otsa peale. Oh jah, silver ore. Oh, ma saan niimoodi läbi. Ma ei pea isegi mingi maha lööma siin asju. Nice. Nii, lähme siia. Siin on mingi recall potion, okei. Teeme, et siin on natuke halb, sest siin on need... Siin on vist see liiv, mis tahab pähe kukkuda mulle. Aga samas ta ütleb, et on hardened. Ai, sandblock. Need vaj... Miks ma mingi 28 damage'it sain?
kas on see liiva pärast on ju? Oh my god, re. Seal taga midagi. Siin võib lausselt midagi head olla. Aga noh, jällegi, mida sügavamale läheme, seda paremat kraamile saame. Aga noh, seda mingi karmivad vaenlased ilmselt on ka vastu. Oota, kas siin on see... Oh, siin üleval on jälle mingi eriti hea kraam. Mis seal on? Silver! Oh. Okei. Okay. Kas siin on veel midagi? Ei ole vist. Läheme siis võtame selle mingi emeraldi või mis iganes. See on see vist sapphire on ju. Nii. Silver... Ah. See oli lihtsalt silver ore. Mingi pool tundi läksin sinna. Okei. Okay. Nii, ma tahan näha, mis siin on. Põhjast ma võiks tegelikult siit otsest alla minna, sest et äkki võibolla on midagi huvitavalt siin ees. Oh, salamander tuleb sealt. Vaatake, ma võin salamandri mingi tegelikult viguga isegi maha võtta. Oota, need vennad ei saa välja. Oota, kes see on veel? Ah, skelet on. Näeb siuke välja või. Need vennad ei saa sealt. Oh my god, need ei saa mingi... Oh, ei! Ei, kurad, noh, kiir sai läbi siit. Kuskilt, ma ei tea, kus kohast tuli. No. Ootamatult. Ah, üks rahkiir on veel üleval siin. Temet, noh. Nii. Võtame oma vibu. Ah, juba. Vende saab piit. Kurat, vende. Äkki lõpetad sülitamise. It's disgusting. Temet, ma ei saa seda. Oh-oh. Oh, kas pool skeletoni peaaegu tapan ära? Lihtsalt mingi sellega. Oh, kao väga. Ei! Peaaegu surin. Oh, siin on mingi elu siin natukene. Nice. Kurat, mida ma teen nendega? Nii raske. Okei, okay, ma ilmselt lähen siit. Niimoodi. Oh, get tricked, rice. Easy game, no. Noh, noh, tule salamandri. Easy. Räige tämmi teen lihtsalt. Oh, teen. Mulle meeldib, kui upgrade'id töötavad. Kuskil siit on, jah. Easy game, no. Ena, oma baby slime'id ka veel on, jah. Päris palju vibu nooli läheb siin. Wow! Neid saab ka hävitada sellega, või? Okei. Okay. Nii. Okei, okay, ma juba näen, et mingi nahkiir tahab selja tagant tulla. Noh, oi, ja mingi limapall tahab veel selja tagant tulla. Ei tule midagi. Kaduge ära. Mingi kaevur tuleb. Oh shit, ja siin on lind. Oh shit. Nii. Oh, lol. Get wrecked, re. Uuendased töötavad. Kus need nii palju tuleb? Kas nad kogu aeg mingi... Oh, pommi sain. Kas nad spoonivad mingi teatud aja juures? Lihtsalt uuesti või? Oh my god, see vend on päris kiire vend. LOL! Shrek. Nii. Okei, okay, vibukas. Nii. Oh, sest Mother Slime'ist tulid need kuradi väikesed välja. Nendega võib probleeme küll. Nii ta võiks probleeme nende limapallikestega olla siin. Mingi probleemi ta võiks olla. Oh, keegi ta, üks tahab üle võtta. Ilus. Noh. Damn. Tunnen nii võimsana ennast, noh. Oh, enam vähem nagu selle staffiga olin. Aga see staffiga, kus mul endal sõber limapall oli, sellega võttis ikka aega nagu. Enne kui see mingi sepp mingi ära tappis kõik. Nice, issand küll. Oh my god. Oh. Nii, nüüd me saame näha, mis siin ka on. Tinnoorid, okei. Okay. Oi, kas tõesti mingi nahkiir tahab mind rüüa või? Oh, ei. Oh shit. Oh shit, kus see tekkis? Kus sa tulid? Nah, kus sa tulid? Oh my god, siin on mingisugune pall veel. No ei kannata. Ja sealt tuleb veel mingisugune. No, mis toimub? Ah, okei, okay, siis tahad sinna alla minna. Okei, okay. Minu poolest siis. Minugi poolest. Nii, oota, kas ma saan siit kuidagi neid... kuidagi niimoodi lüüa või? Vaatame. Nii peaks saama.
Oh my god, emane. Emane on üleval. Oo, oh, pekki. Oi, putka vaht. Ma saan surma sen. Holy shit. Ma loodan, et mul selja tagant ei tule kedagi lihtsalt. Mul on elu sen jo. Oh, mul on elu. Oh, ma sain elusi praegu. Oh god, okei. Okay. See oli nad. See oli natuke sketchi. Yes. Okei, okay, need väiksed jüngrid. Jäiksed jüngrid. Pojakesed tuleb ka ära tappa. Väga vabandan. Oh, nii. Okei. Okay. Oh, nii. Nüüd ma tahan, kas neid saan ka ära ütlema. Kurat võtaks, ma ei jõua, ma ei jõua. Ma tahan natukene kaevata ka siin. Kuule, mingil hetkel võiks nagu mind rahule juba jätta. Okei. Okay. Jaa, jälle tuleb neid. No, ma ei jõua niimoodi. Okei, okay, ei ole võibolla mõte. See ei ole väärt seda. Kuigi siin all tundub nagu midagi paremat olema, aga... Ma ei tea, see vist on mingi tavaline... Ei ole midagi väga eri... Ei ole nagu kuld, on ju. Nii, see siis on? Platinum! Oh! Jaa. See on järgmine... Platinum peaks olema üks väga haruldane ja väga tugev materjal vist. Oh-oh. Oh, nii. Kas ma saan neid lüüa siit? Tulge... Okei, okay. Tegu, ma võin siia alla minna ja nad ära tappuja. Kas ma viitsin? Ma saan niimoodi neid tappuja siin. LOL. Get shrekt. Oh, ma saan niimoodi liia. LOL. Vau, wow, mis mõõks ikka on. Käed temet. Linnud vahest käivad närvinud. Ma ikka veel mäletan, kuidas nad ma ära tapsid. Nii. Paneme igaks juks ja tagasi. Ja... Oh, väike salamanderi poist tuleb sealt on ja... Oota, kas see salamander oli... See sülitab raisk. Seda ei tohi ligidale lasta. Juba tahtis süütada. Pekk ja linnud ka. Kaks lindu ka, temet, no. Ei kannata. Nii, kuule, sa ei lähe kuskile. Sa ei lähe kuskile siit. Elus. Nii, võtame viimased lind. Teeme, et sihukene actioni täis episood tänasel. Nii, see siin ka veel ju näin. Oh my god, elusi kõike. Joo, mis siis see on? Anvil. Anvil statue. Okei. Siin noor. Oh my god. Kus te tulete nii? Kuradi. Okei, mul ei ole vaja vist midagi nii. Ma saan lihtsalt niimoodi tappa. Get Shrek Trace. LOL, nii kardan teid. Oh my god. Oh, äkki tapate mu ära või? Teeme all on nii palju neid linduse veis. Okay. Ja jälle tuleb. Ma ei jõua niimoodi siin midagi teha. Ma ei viitsigi siin midagi vist. Käite liiga pinda mulle. Kaduge ära. Kus te siia saate üldse? Kus te tulete? Ma olen nii sügaval maa all. Kus kohast linnud siia tulevad? No minge pekki reis. Ma ei kannata ära. Nii, me saame võtama kõik siit ära, mis siin on, on ju? Oh shit. Oh my god, ma pean kiiresti minema siit. Nii. Ei! Oh my god. Kuidas neid tuleb nii palju? Kus kohas nad tulevad? Ma mingisugune tund aega tapan neid. Püha müristus, no. Oh my god. Loodke parimalt nüüd. Oh, mingi luugere on juba siin, on ju. Oh my god, see luugere ei taha ära minna. nii lõbus. See lind saab sellest läbi minna. Püha müristus, no ei kannata. Oh my god, ja see luugere sai sealt edasi. Oh god, luugere tuleb. Luugere lendas sinna alla! oh shit, limapall on. Oh, emane limapall on. Nii, ehitusblokid. Oh shit. Kas ma saan niimoodi midagi teha või? Okei, okay. Ja ühe limapalli ma teaks ära tapmada. Oh my god, need on kaks.
Holy shit, raisk, ma mingi vana kirkaga. Need ei tohi kuskilt siit. Oh my god, midagi tohi. Ei, see mingi kurdi uss on siin. Täitsa pekkis. Uss rikub kõik ära. Oh, ma sain juba midagi. Ma teen omale katuse. Nii, kas ma sain enda relvad? Oh, ma sain vibu. Oh my god, ma sain vibu kätte. Oh, pea müristus näe. Oh. Kõik oli sellest, et ma ei saanud ehitada siia mingi kuredi, ma ei saanud hüpata siit veest ülesse. Kõik oli läks algas sellest püha müristus. Nii, ma ehitan kiiresti endale mingi ja, get shrek risk. Nii. Oh my god. Mäng on raske, mäng on raske. Tema, mis on ikka? Kas me üldse lähme siia kõrvale? Korra lähme vast. Oh, ma juba näen midagi kauguses. Helendamas. Kas see on süda või? Mis asi see on seal? Mis asi see on? See lõhnab bossi järgi. Näe, vaatame. Oh, seal on mingid. Oo, seal on midagi, seal on mingi teemantid või? Mis asjad nad on? Need on teemantid seal ju. Ironit siin. Päris palju isegi. Oh, saame veel välja joosta. Oh shit, mingi pallike tuli risk. Kao ära, mida kuradit no? Kus kohas see pall tuli järsku? Mis asjad need on siin? Üli kaua pean lööma, mida kuradit? Ma ei saa lüüagi neid. Kas nende jaoks on mingi special pickaxe või? Ma pean lihtsalt meelde jätma, et siin on mingi eriti haruldane mingi teemant või? Mingi rip on siin. Tahtsin tegelikult minna vist siia või? Siia tahtsin, seal oli midagi huvitavad. Oh, mingi suur pall tuleb. Oh shit, oh shit, oh shit. Ma ei viitsi praegu taga ema pall. Emane pall. Nii. Lähme siia. Siin on midagi. Oh my god, kus igavale see siit läheb. Ma tahaks tegelikult sinna minna kõrvale. Näengi sinna. Nii, mis see on? Ongi platinum, no ma teasin. Nice. Võibolla ma peangi mingi platinumist äkki ehitama siis kirka, et seda eriti special asja sealt ära farmida. Ilus, no. Get shrekt. Oota, aga siia võiks mingi pommi visata. Kas mul oli mingi pomm ka või? Mul oli mingi pomm ju. Emerald. Ah, näe, nulli all. Mis sa teeb? Võtke. Püüdke. Mida pomm on mingi OP ju? Aga nad peavad seal olema. Oh my god, mingi ühe laksuga põhimõtteliselt. Viskame siia ka. Jou, sünnipäeva kink tööle. Mul on neid pomme mingi 30. Näete, üks veel. No nii, põhimõtteliselt ma võin alle minna. Siin ei ole mitte midagi, mis mind ära võiks tappa. Kui just see emanes... Ei, mul viisselt pommid teevad siukest damage'et või? What? Nii. Oh yes, baby. Oh, ilus, ilus. Nii. Issand, kui palju nändi siin on. Ja võt see tigu oligi, mis see on? Mis see on? Snail statue. Worth it. Tasus ära. Mingi 100 korda suuremist. Nii. Igast stuffi saime siit. Mingisugused magic mushroom ja asju. Ma ei tea, mida mõndagi teha üldse. Ma rohkem neid praegu ja siit pärast. Neid ei saagi võtta vaja. Oota. Tegelt või? Glowing mushroom, nice. Ei jäta midagi alles siin. Lähme lihtsalt otsa alla. Ehitame võibolla mingi peakatte juurde siia või? Oh, kes see on? Jack Sellington! See on mingi, see on raudselt mingi merchant. See on merchant. Miks see merchant siin on? Nii.
ongi! Mõrts, mis asja, mis sa siin teed? Stay away from the spiders. They'll suck out your insides and leave you a hollow shell of a man. Trust me on this one. Shop! Vend tuleb lihtsalt müüma mingi keset mingi kusagil. Bone arrow. Bone torch. Oh my god, mida ma ostan? 5 kulda. Oh my god, alt tuleb mingi nahkiiv. Ta tapab ära. Kas sa oskad püüa või? Nice. Nii. Aga ma ei tea, kas ma ostan red counterweight. Throws a counterweight after hitting an enemy with a yo-yo. Throws a counterweight after hitting an enemy with a yo-yo. Oota, kui ma yo-yoga löön, siis see on nagu mingi... No, väga huvitav asi, aga mul ei ole viite kulda. Nii. Aga ma võin praegu asju ära müüa ju. Aga ma ei taha... Võiteks selle võime ära müüa. Okei, okay, vaatame. Nii. Kuule, kas sa teed ära tulla? Ei, ära löö! Ilus, okei. Okay. Nii, sina püsi elus siin kuidagi. Oota. Ma ehitan tolle äkki mingi koha siia. Oota, ei, ära sinna olla küll mine. Ma ehitan sulle siia turvalise... Sa jäädki eluks ajaks siia. Nii, all on mingi pallik jälle. Kaatamed. Nüüd saame minna. See on nüüd kahjuks mitte midagi väga hea. Aga võibolla tead mu koju nüüd, kui ma olen teda näinud nagu niimoodi kohanud. Nii, mis meil toimub siin? Teeb siin nii pime... Oh, siin on jälle mingi... Kas see on see sama materjal või? See on vist see sama materjal, mida ma ei saa lõhkuda. Nii, mis asi on? Jah, see ongi see sama asi. Ma ei saa seda kätte siit. Okei, okay, me teeme nüüd, et kahes kohas on mingi seda... Mingit erilist materjali. Ja ma ei teagi, kuhu ma siit edasi võiksin jõuda. Ei, jah, kulda tahaks nagu ikka leida. Et mingi järgmise varustuse kullast teha või platinumist, eks ole. Platinumi üsna vähe leidub minu arust. Aata, ma lähen natukene veel edasi siin. Oh, mis asi see on? Lampi lihtsalt tuli pimedus vastu. Ei, see on. Ametist, nice. Korralikult ametist, aga. Okei, okay, me oleme peaaegu poole maa peal kõrgusse. Ma olen päris sügaval ikka jõudnud siin. Okei. Okay. Siit paistab. Midagi helendama. Oh. Mis seal toimub? Okei, okay, nahkiir tuleb juba. Midagi seal toimub. Okei. Okay. Ettevaatlikult siin. Lähme edasi. No ma ausalt ei saa aru, miks on mingi kõik vaja. On jälle mingi nahkiir. Okei, okay, nahkiir on välistatud. Nahkiir ei tee meil enam midagi. Oh, mis asja seal on? Mingi latern nagu koll. Üleval on ka mingi nahkiir, tahab nüüd väga rünnata. Oleme siia. Kui sügav oleme minna tahas? Või julgen. Üks laks. Oh! Mining shirt, mis asi see on? Mis see on? Ma sain esimese reaalse itemi. Üks defense. Ma arvan, et ei. Aga me saame selle maha müüa. Äkki on mingi hästi palju raha veel. Kahtlen natukene, aga noh. Äkki. Ah, oh, shit, mingi pall. Okei. Okay. Mida see pall teeb nüüd? Catch rack. All on mingi mining. Mining karti need rajad. Üleval ma sain ju ehitada mining karti endale. Oi, siin on. Me oleme jõudnud õigesse kohta. Kuratega jama on see, et me peame terve tee siia tagasi tulema kuidagi. Hiljem. Ülevalt. Siin lähebki. Okei. Wow! Ma oleks peaga surma saanud. Kivi. Mis asja? Siin oli kuskil mingi lõks või? Vedas, et see nii kõrgel oli. Oli nii palju aega. Oh, ja siin on mingi... Oh my god, mis asja see on? See on platinum või? Mis asja see on? See on mingi teemand. See on mingi teemand. Aga see on vee all. See on väga vee all. Oh, see on väga hea, see vend läks kuskile. Oh, see on süda ka! Oh my god. Okei, okay, siin tasub riske võtta.
Nii. Ma olen selle venna praegu sinna lõksu. Sest ma ei saaks nii kui nii... Oota, me ei saa ehitada siia või? Ah, nii. Nice. Nii see on. Ongi platinum! Oh my god! Okei, nüüd ma pean... Ma kõigi... Nii, tule sinna paneme ja nüüd jälgime lihtsalt, et ma ei upuks ära. Nii, nii palju platinumi. Oh my god, see salamander tuleb! Fucking salamander, no ei kannata! Yes! Okei. Okay. Nice! Easy game! Easy game! Dude. Get wrecked race! Hea, et me nii palju vibu nooli tegin endale. Kas ta sa... Oh! Oh my god! Ma saan surma siin. Võibolla. Või siis mitte. Ei, ma saan surma, kui ma... Oh my god! Oh! See vend saab loopida päris kõvasi itemeid. Ootatud, sellele teeme kuidagi niimoodi ära siit vibuga. Okei, okay, aga hea. Okei, okay. Oh, sellest saab... Easy! Kergelt jagu. Nice. Okei, okay, siia teame, et saame kiiresti ilusti joosta, enne. Jah, saame tagasi, ei saa. Okei, okay. Siia saame teosta siis. Tuleb. Oh my god, nii palju tämmi tegin. Nii, oot, siin oli mingi emeraldid ju. Oh my god! Damn, liiga perfect koht, liiga perfect koht. Loodetavasti vesi mind kaasa viia, nii. Nii. Oot, aga see, seal on väga palju vett. See nahkiire tule sealt läbi, nii. Oh, vesi saab otsa või? Wow. Oh, nii. Oh, ilus. Wow, kui sügav. See on nüüd kõik vett täis muidugi. Ei! Ei, sina kaud küll ära praegu siit. Nii, Life Crystal olemas. Võtame selle venda kama. Tule siia, Risk. Tule siia, võtame sul. Vaatake pealt maha. Ma ei tea, mis ussi plaanid on, aga minu plaan on kätte saada see teemant. Ja see teemant on peaaegu käes. Nii, platinum oli see. Nice. Okei, okay, kuulge, aga ma arvan, et ma ei hakka siin sügavamale minema. Kuigi seda ussi ma tahaks väga ära tappa, aga ma arvan, et ma ei hakka siit minema kuskile kaugemale. Paneme igaks juhuks selle koha kinni siit, on ja... Sest et ma ilmselt läheksin kuskilt siit, on ja... Oh my god, ma saan niimoodi üles hüpatada. See, okei. Okay. Ma arvan, et nüüd ma olen tõesti lõpetanud. Ma võtan need viimased ajad nooris siit ja tõmban tagasi maa peale. Paneme märgi maha, et siin oli viimane. Viimane kord ükkele. Kuigi siin midagi... Ai, need on lihtsalt mingi taimed on ju. Okei. Jah, proovime kasutama oma Magic Mirrorit. Täitsa lõpp. Mul ei ole neid potionid vajagi. Oh my god, nii. Ja ma tagasi. Ja nüüd võime põhimõtteliselt siin kiiresti võibolla mingid asjad ära müüa on ju. Ja sorteerida siin kiiresti. Palju meil on 3 kulda on ju. Kas ta on midagi huvitavad meile vaja? No, pikke müü, aga kas me saame midagi huvitavalt craftida? Ma pean vist smeltima kokku neid. Mul on nii palju neid. Oh, platinume! See on mingi teissugune anvilju. Mushroom workbench. Võime panna. Glowing mushroomid. Okei, okay. Paneme selle. Crafting. Mushroom door, okei, päris huvitav. Nii. Aga ei, ma tassin ikka neid paare teha. Ja nüüd, mida me craftida saame siis? Crafting. Mitte midagi, aga jää. Oota, siin vist saame nüüd. Silver. Platinum! Pickaxe! 59 powerit või?
oo oh, wow, 20% parem. Genmine meteorite, see on see meteorite raudselt. Nii, nüüd ma olen meteoriidi jaoks valmis, kui ma seda ära... Oh my god, mingi uued sepad, mingi naine, mingi saifon. Okei, ma ostan selle ära. Seda on kindlalt vaja, meteorite. Nii, mida veel? Silver, okei, meteorite, ma ei vaadanki rohkem, ma ei näe. Ma kasutasin kõik ära selle peale. Silver helmet, okei. Jätame praegu selle sinna vaik. Mis, kes need on? Tere proua. Heal me. Okei, okay, happiness. Okei, okay, sa saab mind hiilida põhimõtteliselt on ja. Mis pole üldse halbasid, eks ole? Mingi öösel hästi palju mind ründavad. Ja Wilbur... Oh, oota, Wilbur oli enne... Neli defense, 5 increased damage and critical strike chance. Movement speed. 2 goldi. Holy shit. Vanity item, ma näen mingi ilus välja. Angel Halo. Vanity item, mitte midagi tee. That displays the name of rare creatures around you. Lifeform analyzer. Name of rare creatures around you. Okei. Okay. Mida sa täpselt teeb siis? Tiger skin. Red team block. Okei, okay, ma ostan selle ära. Ma ostan ära selle. Tehtud. Boom! 4 defense, okei, okay, ma ei tea, kas see oli nii hea. Oota, 10% ikkagi, movement speed on päris... Zoomime. Nii, oota, meil on bug neti vaja siin, on ju, selle asemele. Ja me peaksin üldse asju ära panema. Palju seda on? 8 silverit, jah. Ma tänan. Aga jah, mis siin on veel? Tiger skin ja life form analyzer. Kas ta näitab siis pimeduse sees mingi nimesi või? 5 kulda, no päris nii palju mul ei ole siin. Okei, okay, põhimõtteliselt kulge, ma jätan selle gameplay siia siis. Nii kui tagasi jõuan järgmises osas, siis lähme meteoriite koguma. Oh my god, mis kuradi relvi ja aitam, et me saame selle eest veel. Ja platinumi eest ma saaks ka veel tegelikult ju mingi paremaid asju, paremaid aitameid. Aga praegu mul on nüüd uus platinum pickaxe ja see peaks olema väri palju kiirem. Nice. Okei, okay, kuulge, ma lähen siin oma linde püüdma. Näete, lindudest isegi kiirem ja hopsti! Okei, okay, kuulge, olge mõnusad, tänud, et vaatasite ja ma ei tea, üks hetke kommentaar, kuidas teile need Terraria videot meeldivad ja mida te tahate võibolla siis Terraria videotes näha. Aga ma ütlen kohe alguses, kohe praegu siin ära, et ma üritan ilmselt selle esimest korda nautida nii palju, kui suudan seda mängu üksinda nagu enam vähem. Et ma mingi multiplayerit ilmselt ei tee kohe praegu siin. Ja ma üritan ühe korra nagu mängu üksinda läbi mängida ja näha, mis näha on, on ju, et mitte spoilida võibolla kõige rohkem nagu enda jaoks mängu. Anyway, jah, teeks platsed, olge mõnusad. Vaatame peatselt taas. Tšauki.